Mae gen rhan fwyaf o ffarmwrs Cymru un o hein, a tractor dio. Dwi wedi dod i siarad efo busnes teuluol, Dylan, o J. Rees & Sons, sydd wyt ti? Nawr diolch ar chi. A sut mae bydda'n mynd? Y tractors bydda'n mynd o reit. Ni'n cael good sales ar y Kubotas. Cymeron i'r references Kubota arno yn Royal Welsh Show lenni. Ie. A soch mae'r Kubota wedi porni cyfarlan allan. Ie. A ers hynny, ni wedi gwerthu 21 o Kubotas newi. O gwynedd o rai bach, lan i'r o 50 horsepower, lan i'r 150. Ie, a mae hein y tractors reit newydd ydy, ti'n bod, Sam? Lot o'n nhw'n Gymru ar y funud, nag oes? Maen nhw'n dod fwy popular, a na beth a ffarmwr yn lico, yw peace of mind, mae 5-year warranty arno nhw. Ew, mae hynna dda, 5-year warranty ar y tractors i gyd. Ie. A chwad so pobl licio gybiler, mae'n gwybod eu costau yn nhw. Yndi. A mae'r ein yn tractors i siwto pawb rwydd i dreifo. Ie. A mae popeth arno beth eisiau arno chi. A da chi, fel busnes teuluol, di bod mewn busnes ys faint o flynyddoedd? Ni wedi bod yn busnes hanner can blynydde. A father i ddechrau busnes i ni. Ie. A fi bod yn gweithio gytre yn y busnes gyda 4 brawd. Fi bod yn y busnes 36 mlynedd. A mae 4 brawd y fi'n y busnes weth. Ie. 3 brawd, sori. Ie. A war a nephew. Mae busnes yn ni'n drafach fel unrhyw bwys Castell Newy. Ie. A mae busnes arall yn ni'n Llandyfri weth yn gwerthu tractors. A ni'n gwerthu perannau newy o bob fath wedyn. So, da chi'n cyflogi lot yn eich teulu chi mewn ffordd? Ni'n 13 i gyd. O, mae hynna'n braf, dydi? Bildo fel Ie. A ti'n enjoyo'r sioe? Ni'n enjoyo'r sioe. Barod am dolyg ma? Wel, benne'r sioe i gyda fe. Ti eisiau gwerthu ein gyntaf, oes? Rai gwerthu un o'r ein i chi gyda fe. O, gonta, gwerthu un i mi wan. Sut ti'n mynd i fynd? Mae hon y model newy allan. Ie. A mae'r cabin yn wech modfedd, fwy llydan ar y model cyn ni. Oce. A mae good luck yn ni. Ie. Mae popeth yn ni sisiau arno chi ar ffarm i gyd. Ie. Good load y tractor, mae good range y models yn nhw. Ie. A wedyn mae'n gwerthu rai bach, rhaid wedyn scraper tractors ni'n gwerthu lot o'r nhw. Wel. A tractor i siwto pawb dyn ni. Ti'n bod be? Ti'n salesman fendigedig. A ella un o dynodiau yma, pan gai pyn bach o bres gyn Sion Corn na'i brynu. Na ti. Na'n cofio chi o atol nhw. Diolch am fawr iawn i chdi. Diolch.